rizike dhiki, riombo Mngu ibariki, harusi yenyu pvatsike dhiki, Wakomori waiwafiki, Wakomori waiwafiki, ndola ndjema, مبروك عليك، ndola ndjema، مبروك عليك. Sabili riombo mwema Jalali, yawabariki ye wana na mali. Sabili riombo mwema Jalali, yaibariki ye wana na mali. Mwenyezi Mungu ajalie shizaliwa wana, wana kumi. Mwenyezi Mungu nanike tamaya ya wana. Ko handza he Rabbil Alamin. Inshallah. Eke haka usubiri ya mndre mwa wana wa mashuhuli. Ko handza he Rabbil Alamin. Mbona la gouvernement. Udjo djahe risenaje yakaze Juma Haruna. Wa baraka za Mungu, ko handza he Rabbil Alamin. Namwere haraka. Tsidjeri mvazize zoho zahanila tsidjeri. Inshallah. Ibariki kena kheri, ibariki kena kheri, ndola ndjema, مبروك عليك، ndola ndjema، مبروك عليك. Pvanu kudja pvege wahuwadi pvema, ye famiyi wendao madjuwa ndjema. Pvanu kudja pvege wahuwadi pvema, ye famiyi wendao madjuwa ndjema. Wao watukufu kapvana ngwena, wao watukufu kapvana ngwena, wakamilifu. مبروك عليك. Karibu. Mreba Swadi. Towe ruhusa hu. Ewa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Angalia, kwangu zuma mdungu rendendo yo uheya. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Waislamu watukufu, Wangazidja, Waivwani, pvoko sontsi pia ritsanganyana pvanu, emfumbili ya leo, iwafikiyo tarehi mwezi 22 yaho mwezi wa janvier wa 2017. Karibise Haji Muhammad Yabu. Samahani. Karibu, karibu. Ula singiyo hunu. Karibu. Mzee wanu kwezi, bomba. Dawe, dawe. Salamu alaikum. Utukufu wanyu kwezi. Abandi hali nasabikina zamba. Lazima nilida hole nyamwaduja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu Waislamu, handa nilo shukuru ya Mwenyezi Mungu, watole hantsi na mwono nato usiku wa leo nuko tasi pvanu. Djo djihundre tsanganyihe pvanu, hizo randisa, Mungu adjo rikamilisha zo ha kheri, watsina mushkila utsoka wontsi udjudjiri. Inshallah. Baina heze famiyi zinu mbili, nani mesile motsi. Inshallah. Haizo risolwa mfumbili ya leo, ikao kawaida ibaki ukaya, kwa lihende tarehi, Ali Saidi bwana harusi, yadjwaya wasuli hodahoni hanu iho ndiho aliyo, randzi kabula, sha usiku wa leo unu ngwendo ha wandru wontsi pvo uzidjuwa. Hawakala wahele daho le Tsambudju, likao wakati ulo nunu ngalimilikiwa au litrendelwa ni mze wahangu Alhaji Mhidjahi Ali, pvadzima no washangizi wahe, suluhu dungoni mwahe, Muhammad Mhudini, na mze Hamadi wa Limali, na Muhammad Mwinyi, wa mdhukuru wao, ondo wa baba heli yaho ilo, udja Hasana Hali, na Saidi Manga, wa mdhukuru wa ili wao, wandru wao wanika uwakala. Ndje hamwa le daho lenye mwaduja. Ikao le daho lenye mwaduja. Usukani wahe daho lenye mwaduja, wakati ulo nunu, ubakia Alhaji Ahmed Saidi, ndo mtukufu halisi. Bo karina urantsi ze shukura zahatru, djumwa umtsauliwa wahatru, ni Mwenyezi Mungu aritsauliya nole hama ndayi, ya mtukufu hama ndoyi, yadje yarenge ye jukumu hale daho lahatru linu. Mmadi Saidi pvukao ngena wandru wa mshangiriya, ikao wo fundi Abdourazak na Mohamed El Aziz na Miuza Said Swali. Pvadzima no wajumba wa daho linu, Saidi Hamidu na mzali wa Hamidu. Nanu wabahe daho linu, ze mwinya bwana nanu wa Hamadu. Haizo, tsunde bahati ne fuswa ya hunu kwa urumwa unu ndje nutekeleze, hamwa daho djitukufu ni lenye mwaduja yatrendela no wandru na wadhukuru pvanu. Usiku wa leo nu madama djana ridjihundru harumwa twarabu, awo kabla yahe twarabu pveha heshima, leo mwana nge ladhimu rimbaliye hondo dahoni hasontsi piya, ike tarehi, usoni mwaha haina mndru wontsi, ramhuu, ramtiti, ramme, ramshe, usiku wa Ali Saidi, yakao wasuli hamwa daraja za juu, na ndo wasuli hamwa makamu ya undru baba. Wandru wawanika wakala wawanika na itrendwa. Itrendwa pvo kao sontsi piya ngariwonao, ntsina ushinda nswifu, no sontsi pvanga sina msonga riwonao, amnge aula ndo uwona raha nuhambiwa. Inu kwe nkandu, rimwereeni Hadji Mohamed Said, mdje mdipvazize mwana hatru, bwana harusi Ali Saidi Mdauhoma, mriredjeze ho dahoni hahe kawaida yaliyo, yadje yabaki pvadzima ni mdrumshe wahahe, binti wahahe, Dhahabu Ahmed Ali Mali, mngwadjo wentsi za umri mle, na maesha na ndzaya, bahi hundru bariki hayo, dikawa hundru ndzaya. Uke ndzaya iyo ngedjudje na neema zindrwadja, uke ika wandru ngwao wendji, riziki yotsoka indji. Bali, ika wandru ngwao washashi, nane riziki yodjuka ndjashi. Ange, ngarombo Mwenyezi Mungu aridjaanliye, edole inu, ike na ndzaya, idjo djo barikishiha maesha, na haina ndrongoo zontsi za kibinadamu ko, haumwe société, nge lazimu ngarizienshiyo, nge lazimu rizienshi, kwanza Mwenyezi Mungu. Haizo mnge tsinu kwa nkandu inu, nibaleni mwereni kwezi botengwe, ntsino kamle, mdje ripvazize bwana harusi, mndru wasulishe ho dahoni hahe, yaredjei pvapvo, aunge adja dodja ho hao, adja ye dhuru, mze wahahe, no wahahe, mdahoni, yaredjei, pvanu ka kawaida pvo kaundu, Mwenyezi Mungu amnadiya, ndeba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sihundru wakala kwezi bo Hadji Msahazi, ndawe ne Ngazidja, ne Mitsamihuli no mdji wa Ipvwani. Nihime pvanu mkongodjo wahe le daho la Inyamadudja no mdji wa Ipvwani. Niulindiye ndawe ne Ngazidja, ho mridjiliyo wa kheri mdjo mridjiliya pvanu. Apvo nge Hadji Mmadi Saidi, no wababa walo harumwa le daho la Inyamadudja, no udjomba wa Saidi Hamidu no wananyashe wahahe. Kwadja namba na mbezi ndji sha wa namba nihwambiye ukaya, الحمد لله نعمه ويكافئ مزيده. نعم المجيء جئت. Neema ya udjiliya wandru iwadjiliya, ho mdjiliyo mwawadjiliya pvanu leo. Wanamba nimwambiyeni ukaya, wamrengeni, warengene ze juhudi za ki ada na mila zahanyu, wazidjuwao, warengene she itrendwa ikao ndo mwashirwa udja pvanu. Wamrengeni, warengene itrendwa mwadjanisho, wapvo sha marahaba. Sha wangazidja wakaurongwa wamba ukaya, ohamrihe, iho ndo hamwe hentsi. Apvo nge hena ruwa rwa mzo, wotswe hantsiwa. Inde nkarwa yahanyu, yondru mwarirwa lale pvaula baraka linu dja pvanu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Riali zihwi kume karo. Yapvo ngamdjo utrende mwarilinde, ba ngaridjo humdjiliani, aba wadji msahazi kwezi. Fatiha. Photo ya Umar Zena, ito na Umar. Abala tamba yeme. Voilà, no, no, no. Samahani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wangazidja watukufu, tsihundru wakala wa Hadji Mmadi Saidi, nele daho la Inyamwadu dja pvamwedja no mdji wa Ipvwani. Handani nipveheze shukra zahawo, za humshukuriyani, ze ngayo nyi tukufu mwazidjusa oharumwa ze ntsi ne midji, hawadjusize mindru, mdje msharikiane pvadzima nawo, heze ndjema zaho wana hanyu nawo. Apvo nge handani waka upveha ze shukra izo, warudi wapvehe na samaha, ho mdjo hunu randzi juzi hata djana hata leo, hena mba poto idjo kaipviri ndziyani yawu, mndru hadopvirana na mwananya hasindi hahavundzi hamo, ngwatsahao ze samaha izo. Hararu, wamba ukaya nimwambiyeni zo mdingo urambiya. Hukaya hena mndru wahe ada na mila, kadja paro ifanya pvatsina onesa wananya wahe ada na mila, ezifanyishiyao. Apvo nge Hadji Mmadi Saidi, hamparani ili haudja msharikiane pvadzima, na utaye mwanahe Ali Saidi dahoni apvasa. Ngaripveho mwana dahoni, ngudjo osa mindru, ha riali 200000. Nana riali 20000, ndahe za msabirika. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. بسم الله. Ngaridjo mbitsa djuwa, djapvo ridjo djuwa. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Amina. Esi bwana namtimizi miadi bwe timizi. Ali mfaume wahangu. Hundru se ravi bo mbaba. Ngule hupvewa na matsano na nasha tsano na hula. Kudja kuna hula, wa hulo djo maliza bo mbaba. Wo mungu na kula kuna hula ni mali bado. Haukale ndeli djana mwana. Ili esi, hakama wema, na mwishiliano na mparani. Yezi wale kwa Mwenyezi Mungu zikode. Shukrani sana. Kuna munike kwa maya wana kwa mwana. Zende hunu. Angusha. Amdo shanje. Amdo shanje. Karibu Debora Zuva. Karibu Debora. نستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سادة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu wa Ngazidja, kwezi watukufu wa masiwa, kwezi wa jamalifu wa heledjera la Mitsamihuli, wa kizimbeli wa ada na mila wa homdji wa Ivwani, rihundro utukufu unu leo ya uwakala rawakiliwa no wenyi ada na mila ya hwamba na hurenda. Wariwakiliwa rirumia owandru wenyi ada na mila ya hwamba na hurenda. Hoka rila mahala rikaudja mahala. Hoka rirumwa oharumwa ledaho la Nyamwadudja, rikaudja oharumwa ledaho le Tsambudju. Ikao rumwa uwo rirumwa ni wababa, rikaudjilia wababa. Rirumwa usoni mwa wadjomba, rikahudja harumwa wadjomba. Rilawa harumwa beramu ya ubwana harusi, rikaudja harumwa beramu ya ubibi harusi. Apvo nge kabla rane djandisa ya mnasaba wa wonanikiwa, ngamdjo trende ntsahe samaha bo Wangazidja. Nambe ukaya ye ada na mila, yo hambwa wakati irendwao. Nena mndru yarumwa yambe ada na mila, ye unikwa nafasi hayamba. Hoka iyo nde kiemba yahe ada na mila. No Wangazidja wa ada na mila ngwao pvanu. No Wangazidja wa akili ngwao trengweni hunu. No Wangazidja wa staarabu ngwao trengweni hunu. Apvo nge ngaritsaho ze samaha zahatru, ya ukaya ngaritsaho ze samaha si mawakala ikao ndo ridingo wakiliwa, mrirenge ye samaha, Ukaya eka mndru hanikiwa urumwa wa ada na mila, pvala ngiyo farudhi mndru ende yawambe. Sha kayitsi farudhi, ye ada na mila mndru harumwa nayo, yarudi ende yamba ukadaza. Apvo ngetsi rumwa pvanu nele daho la Inyamwadu dja latawaliwa ni wababa. Watrendelwa ni Hadji Mmadi Sayidi Mfwahaya. Yapvuha oharumwa ye kapitali yahe Mbude. Ho mdjini Ntsawe. Yawaziriwa ni Hadji Abdurazaku. Yapvuha, kaposhoni, kaposhoni. Yapvuha oharumwa wo mdji wa Itsantseni, oharumwa ya Mahanga. Yawaziriwa ni fundi Mohamed El Aziz. Wadungwa ni Hadji Msahazi Swalih. Yadungwa ni grand notable Ali Mbaye wa mdjini Uziyo. Yadungwa ni fundi Adinani Yusuf. Yadungwa ni Himidi Wadjaye. Yadungwa ni Ahmada Abdu. Yadungwa ni Yusufa Ibrahim Iburwa, ho mdjini Ndude, yamba kuu, ikao yiho, yo harumwa munasaba wa djana Ali Said. Yadungwa ni mze Abdu Iburwa, ho mdjini Ndude. Wadungwa ni al-Docteur Abdillahi Saweni. Idris Saweni. Wawo ndo wababa ikao ndo wariwakili oharumwa le daho la Inyamwadu dja, ridja oharumwa le daho la Itsambudju. Owababa wawo ngwao no wandru ikao ndo wakauwatawalisha oharumwa le daho la Inyamwadu dja. Ukawa wakautawalishiwa uhanduza Sayidi Hamidu. Wakautawalishiwa uhanduza Athumani Mrikau. Wakautawalishiwa uhanduza Ali Hamidu. Wakautawalishiwa uhanduza Mbaye Shwaibu Ndude. Wakautawalishiwa uhanduza Musa Djaye. Wakautawalishiwa uhanduza Kasimu Ali Wela Hamame. Wakautawalishiwa uhanduza Mashuhuli Mdedada ho mdjini Bagawi. Wao ndo wadjomba ikao ndo waimilia Hadji Mmadi Saidi, warendeha ngome yahahe oharumwa le daho la Inyamwadu. Ngapvo wandru ikao ndo wadjoka urenga emakamu ya Liwa Hamidu Maudu. Sha ngudjo homo pulole kazi, oka ngudjo renga maha djana ndo montsi. Owandru wadjoka udunga Ali Hamidu wamrengele kazi la ho djumba ho dahoni ho. Ngapvo Sayidi Mohamed Khatib. Ngapvo Mshangama Ali. Ngapvo Alhamidi Mwinyi wa Bwana. Ngapvo Mbaye Saidi Ndude. Ngapvo Fundi Mohamed Ahmad. Ngapvo Maulida Mwinyi. Ngapvo Ibrahim Adjaye. Ngapvo Abdu Saidi. Ngapvo Al-Docteur Idris Nsaweni. Ngapvo Abdu Mmadi. Ngapvo Yusufa Milani Ndude. Ngapvo Djambaye Mbatse ya Hamahame. Ngapvo Mwandji Ali Nzauze ya Mitsamiuli. Ngapvo Sayidi Ali Hahaya. Ngapvo Pulasi Mohamed Wela. Ngapvo Shofera Mohamed Uziyo. Ngapvo Abdallah Ikoni. Ngapvo Rama Ali wa Hamadi. Ngapvo Mshami Himidi. Ngapvo Diamini Himidi. Ngapvo Mohamed Ali Saidi Manza. Ngapvo Abdu Yusufu Mvulana. Ngapvo Ibrahima Saidi Hamidu. Ngapvo Yusufa Leje. Yunusa Leje. Yusufa. Yunusa Mohamed. Yunusa Mohamed. Kwani ngapvo bwana harusi Ali Saidi Mlohoma. Ngapvo Sheria Abdul Bude. Ngapvo Mohamed Ali Said. Ngapvo Ramzuddin. Ngapvo Ahmed Ali Saidi. Ngapvo Saidi Ali Saidi Manza. Ngapvo Saidi Ali Djimba Hahaya. Ngapvo Mshangama Swefu Bangwa Nefsa. Ngapvo Mbaye Saidi Rude. Ngapvo Maulida Swefu. Ngapvo Muni Muhaju. Ngapvo Ahmada Abdu Hahaya. Wawo ndo wandru wakantsi warengele kazi la hali wa Hamidu Maudu, inshallah. Wawo ndo wandru wani wakili wa harumwa le daho la Inyamadudja, lijile wa harumwa le daho djitukufu le Itsambudju. Eri kaudjiliya ndo harumwa le daho la Itsambudju. Rikaudja hosoni mwa ubaba wa Mihidja Hadi. Rikaudja hosoni mwa ubaba wa Muhammad Muhudini. Rikaudja hosoni mwa ubaba wa mze Hamadi wa Limali. Ne famili Mali. Ne famili Mali. Ne famili Mali Itsanga mdjini. Ngapvo Yunusa Hamidu. Ngapvo fundi Abdurrazak. Ngapvo Saidi Abdu Abdallah Duniani mreme vupidju. Ngapvo Ibrahima Mmadi Mvuni. Ngapvo Ali Mmadi Sada Hamame. Ngapvo Sule wa Mwinyi Wemani. Ngapvo Shofera Hasani Wemani. Ngapvo Barufu Mmadi Wemani. Ngapvo Iliasa Abdu Siju Dimani. Ngapvo Mshangama Isilamu Uziyo. Ngapvo Saidi Ibrahima Mitwa Mihuli. Ngapvo Mze Mmadi Ibrahima Sidje. Ngapvo Ibrahima Ahmada Mvulana Tsidje. Ngapvo Umari Ibrahima Tsidje. Umara Ibrahima na mdje. Waka mtsamba Tsidje na yapvo ngamwandzo mdje na mdje. Ngapvo Musa Mbadjini Zora le Dimani. Ngapvo Mmadi Mwinyi Baraka Itsanda ya mdjini. Ngapvo Ahmada Mrwa Mbwani Itsanda ya mdjini. Ngapvo Ibrahima Ali Uziwani. Ngapvo Djambaye Saidi Twaifa Hamahame ya Mitsamihuli. Ngapvo Ahmada Kasimu Banadju Itsandaya. Ngapvo Saidi Mmanga wawo ndo wadjomba ikao ndo waimiliya mze Mihidjahi no wababa na wadhukuru pvanu. Ngapvo wadjomba unu utrendelwa ni Saidi Mmanga, na Hasani Ali Wela, na Ahmad Ali Wela, na Msahazi Swalihi Ibwani, na Muridi Aziri Ibwani, na Maulida Swalihi Ibwani, Maulida Swalihi Ibwani, na Juma Ahmada Limali Ibwani, Masudi Mohamed Toibu Ibwani, Abdul Kader Ibwani, Ahmada Muridi Ibwani, Mbaye Muridi Ibwani, Mohamed Fauzia Ibwani, Alhadhiri Mohamed Ali, Mavuna Ahmada Limali, Colonel Ahmada Limali, Ahmed Saplo, Shaheri Maulida, Shiraat. Wawo ndo wandru ikao ndo narumiwa, naruma, wawo ndawo narumiwao. Apvasa inu ngamdjo tekeleza izo narwaya. Hoka wandru wawo kwadja nruma, itso iruvu kwadja nruma mihono miruvu. Nawo narumiwao, ndjaruma ndjeni wambe makalima maruvu. Sha Hadji Mmadi Saidi, mfwahaya, no wahahe. Wanika ze shukra za ushukuriya Mungu, wamba miadi, le daho le Nyamwadudja wamba miadi, daho nene daho la Isambudju, Mnyezi Mungu yakamilishe miadi yo hata leo, ndo irengo hari. Sha ketsuka za kifu, sha ngerengo hari. Hoka miadi inu yotso enda hata mpaka ndetso ya kiyama, insha Allah. Apvo ngeradzi ye miadi iwasili ho centre yahayo. Yapvo leo rika utai mwana dahoni. Mwana weye kangudjo dahoni, rembala ridja pvanu hama ndapva usiku hama leo sa hama ndazinu, ye ho Samindu, nge handja mdani. E mwana wo rimbaliya nadjo Samindu la 1 million, riali 200,000. Sa zinu bo Hadji Msazi. Wa baada hu hezi 200,000 razibeliya mze Mihidjayi, ngapvo na riali 20,000, izo ndo wa binti wa Baraka, wakahose bibi harusi he marashi yapvo. Bwana harusi he mindru yapvo, riali 20,000. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum. وعليكم السلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، kwezi watukufu Waislamu, kwezi watukufu wa Ngazidja, onde bahati ya tsanganya pvadzima pvanu, wakazi wa ipvanu, jimlifu wahanyu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi zimi pvanu, hauka inu amri, na nikiwayo na unuruma, wajau, sha mtsinde munyuruma, sha tsi imi pvanu haushishiya mndru hazi. Haizo kwezi, e bahati ya djunda pvo wami dju usiku wa leo unu, randzi ndo mwando ula tedjero waswili usiku wa leo unu. Tsunde furswa inu, na utukufu, djani gamili sura ntukufu za hanyu. Ike, mzinga menye huka ntsidjina mwabane nungo za mdjibizani. Sha, eni ndjo hamba, ngamdjo ka nyondo wa hundengeza. Yangu yapvo kabla yontsi, mtekelezo msamaha, udjo mwezi ndjo ka hamba pvanu, ikazi djambi, apvo na munilekeze, mrudi mundenge msamaha, ba uwo tsi ndo wa nduma. Etsi nde kusudi hao. Tsi kusudi yao, nihundre ndrongoo ndjema zidjo mdjibizani, holiho mdjo sonzi ngo zahanyu, udjo udahoni hatru, mdje mrina werishele daho, lindje sura, lidjo uzidi sura hata hema laho yontsi, hwandza ya Mwenyezi Mungu. Handani ndo tso shukuriya Mwenyezi Mungu. Rimwombe Mwenyezi Mungu wadjawe aridjaanliye dja zinu zeneyo hamwe malaho yontsi, owanaume walo hundra wandru washe, pvao wandru washe, wanawashe, wahundre wandru waume walole. Eza pvili, ndo wonesa uka mze wangu mze Saidi wa Budu, oliho ndo wakala wanikiwao, lidaho lina mwaluja, udjuwa hama lidaho lahatru linu. Uzamba ndo ka kawaida haina urumwa, wono wandru buku kawaida, ndo warumwa wandru. Kedjedjo kirike, mndru ya bala mirongo ila tsodjuwa hadjinika djadja yambe pvatsina ukanga wandru buku wa mndru. Ngapvo, wo mndru mana makalima, pvadzima na zitrendwa, zinu za dini. Ungele daho linu, wakao, haina namna inu lidaho linu, lipangi ha fami ndraru. Ifami ya mwando mshindzi wa hele daho linu, inde fami ya Hazira Hasumani. Inde fami mshindzi ya wale mme atejeri waswili wakati ule unosiriliyo, Hazira Hasumani. Sha wadjau wapvo, hama nde namna pvakoso ntsipanga rambuwao, ifami ya pvili, Bukundu mshindzi wa usiku wa leo, no djundro pvanu, nde famille ya mze Limali, hu mdjini, Tsandra mdjini. Ko, Mwenyezi Mungu amdjaanlie maghfira, nde watru mze Ahmed Ali Mali, pvanu yalala. Hauka, Itsandra mdjini, warifai, ngwadjo rifai. Na nasi watru Mwenyezi Mungu aridjaanlie pvatsu rilipve zendjema zinu. Insha Allah. Haizo, ngapvo efamiyi ya raru, efamiyi ya Twaiba Mmadi. Nangiyo pvanu, efamiyi Efamiyi ya Twaiba Mmadi, ukao ndo yaza emdzadze binti wahe bwana harusi yaka ulo sababu djunde pvanu leo, na dhahabu Ahmed Ali Mali. Ko Twaiba Mmadi, nde awala mliyao. Zifamiyi zo ndraru zinimisa pvanu, nulinde bo ndrume ndjema, wangu hamwa lidaho lenye mwaduya. Bo kaule ho linu, wakati rizamba unu, limilikiwa ni wandru madhwamana, ana wa baba na wadjomba, na na warumishi, wa hali yaho. Uka kede djodjo kiri pvakenga umaho kika pvatsindza. Amge haizo kwezi. Lidaho linu, lapangi hezi famiyi zo ndraru na zukuru pvanu. Wakati rizamba unu, litrendelwa ni mze wahatru, mze wahangu Alhaji Mhidjahi Ali. Wonde mbaba msashiwe wahe lidaho linu. Wonde mbaba mlezi wahe lidaho linu. Wonde mbaba dhwamana mwinyi usukani wahe lidaho linu. Yapvo ngena wa mraba buhari yapvo. Hauka, baada mze Mhidjahi Ali, apvo ngapvo wandru wa mdunga, na Muhammad Mhudini. Muhammad Mhudini, dje waswili mze wa Hamadi wa Limali, wa mdjini, Tsandra mdjini. Inusa Hamidu na Muhammad Mwinyi, ikao wo muridi wa hazi. Ngudjo mrehemu. Yapvo ngapvo fundi Abdourazak. Yo nde famiyi ya Twaiba Mmadi. Yapvo ngapvo mze Said Abudu na Ibrahima Mmadi. Ngapvo Ali Mmadi. Ngapvo Sule wa Mwinyi Wemani. Ngapvo shofera Hasani Wemani, ngapvo Ilyas Abdu, Sidju, Hamwidi Mani, ngapvo Mshangama we Sida Boho mdjini Uziyo, ngapvo mze Mmadi Ibrahim, haumo mdji wa Tsidje. Ikao mdji wa Tsidje, wona waswili yapvo. Wadjo ushukuru mdji wa haku hauka, warudjishulia haku. Hawendje wanadamu na mataka mendji, wayaro udja dahoni hunu. Yo ndo ola, Mungu yapvo na dua zendua, zendua zizibariki hawendji, hauka, yo nde neema ya wene ya hamwe malawi yontsi. Hauka Ahmada, Djuma wa Ahmada Ali Mali, Mwenyezi Mungu amdjaanlie ndola, hawaswili hum mahala yaliyo, hamdjaanlie ndola hamwe mdji wa Tsidje, ngomwe midji wahe Ngazidja. Iho ndiyo Mwenyezi Mungu amtawuliya binti wahahe, yanshuwe naye hundra za wakati ulanu. Ngapvo Ibrahim Ahmada Mvulana, Tsidje, ngapvo Omar Ibrahim, Tsidje. Ngapvo Ibrahim Abdou Shakur. Mbeni, pvamwe Hamahame. Ngapvo Omar Abdou, Itsandra mdjini. Wawo hafujo ndo wababa wapange hamwe daho linu wadungana na mze Mhidjahi Ali. Ngapvo kawaida wadjomba watawalisha wababa wawo. Ngapvo, yaani, samahani, ndo wana wapanga wadungo wababa wawo. Mshangama Hali, wali wa Fumbamba, ngapvo Ibrahim Said Hamidu, ngapvo Mhadju Ahmed Yusufu, ngapvo Daniel Yusufu, ngapvo Ahmed Mohamed Mali, ngapvo Hujjat Ahmada, ngapvo Ali Abdu Musa, na Umori Kari. Itsandra Mdjini, na Aziz Itsandra Mdjini. Wontsi pia wesa waswili uvani. E namna iyo, ngapvo wadunga wadjomba, Saidi Manga, ngapvo Hasani Ali Mmadi, Wela, ngapvo Alawi Saidi Dhafir, Tsidje, ngapvo Ahmad Ali Mmadi, Wela, ngapvo Abdurahman Umuri, baada ya Madjila Doba, ngapvo Mohamed Saidi Mbama, Imam Milima, ngapvo Saidi Mohamed Hatibu, ngapvo Msahali Swalihi, ngapvo Saidi Ahmad Mbaye, Tangwa Kuni, ngapvo Maulid Swalihi. Ngapvo Mohamed Mwinyi, ngapvo Saadi Sule, Mitsamihuli, Wanshi Bangwa Kuni, Abdu Mmadi, Abdu Mohamed Duma, na Hadji Mohamed Ahmed Bangwa, na Abdullahi, Abdallah Ahmed Abdu, Irohe, hamwe washili. Owandru woko warumishiwa ho wandru wawo. Wandru warumwa wandru wawo, ngapvo Djuma Ahmad Ali Mmadi, ngapvo Masudi Mohamed Tayib, ngapvo Ismail Mahmoud, ngapvo Ahmad Mouridi Aziz, ngapvo Colonel Ahmad Ali Mmadi, ngapvo Mohamed Mahmoud, ngapvo Mbaye Mouridi Aziz, ngapvo Abdurahman Mohamed Taibu, ngapvo Abu Mohamed Taibu, Eli Maseli, Bangwa Kuni, Ashraf Mohamed Shakir, Shahir Maulida, Swalihi, Shirak Ibrahim, Bangwa, Mbusuru Yunusa, Mavuna Ahmad Ali Mmadi, Milemeni, Ahmed Hassani Limali, Milemeni, Yusuf Hamidu, Dahadju, Yusuf Hamadi, Dahadju, Mohamed Mmadi, Itsandraya, Mdjini, ngapvo Mohamed Mwandji, samahani, Itsandraya, Yusuf Ibrahim Itsandraya, ngapvo Mhadju Hassan. Ahmed Hassan, Ahmed Hassan, Itsandraya. Ngapvo Saidi Hassani, Tsidje, ngapvo Ibrahim Ali Ahmed, Itsandra Mdjini, na Swifu Mouridi Aziz, na Mohamed Fauzia. Wandru wandru wokao, wanimisa pvanu, haulindia, mtrume ndjema yala hamwada hola yenye mwanducha. Haizo, ikao, kabla niletekeleze wandru wokondo mze Saidi nipvula baadhwi ya hao kantsina djuwa wafumba wontsi. Idaho lenye mwaduja, wokao daho landisa hadisi dja zitrendwa, na nikahi, dje wasula wa shude za mila, pvadzima ni daho lahatru linu, pvadjo ushukuriya mze wahatru, mze Mhamed Saidi, wokao mbaba mlezi, mbaba wa marengwe, wokao sontsi pia hata wo haunisha ungazidjaniwa, sha hususwani manga hoko ndo makaza yaliyo. Amge haridjiliandro, na ndo tsoja ili ya djambe uka ngeladhimu shimedjwahi ya djuha ya dunge mabania. Amge apvo, he daraja iyo, ngarushukuriya urushele marahaba wa mdji wa pvanu, na nile daho lenye mwaduja, wokao ndo nazalania, hamwe nukta iyo, ngamsitsinduyo rubushile marahaba daho lenye mwaduja, na Mwenyezi Mungu djutukuze he hali wokao ndo waritukuze. Pvadzima ne famiyi wokao ndo wafuha mdjini, sawa ni mdjini. Haizo kwezi. Mze Mhamed Saidi wokao, Hamadi hana mdhukuru, hadungwa pvadzima na Mohamed El Aziz, udja fundi Abdurazaku, na Msahadi Swalihi, na Ali Mbaye, omdjini uziyo, makazi Ndude, na Himidi Djaye, na Yusuf Iburwa Ndude. Owadjomba wahe daho linu, Ali Hamidu, Saidi Hamidu, Asumani Mrikau, Musa Djae, Saidi Mohamed Hatu. Ere wasuli yapvo, ngaruhundrao emabwana harusi. Wo Ali Saidi Mdauhuma, ngumna mdeza kheri, emdjali umri mdru pvadzima ne binti wahe Dhahabu, ngapvo Mohamed Ahmada, ngapvo Mshangama Ali, Rajabu Ali Mdauhuma, Ismail Mahmoud, Rama Ali Hamadi. Rajabu na Ismaila na fundi. Na Ismaila na fundi, no wabaki. Mbaye Saidi Mdaungoma, omdjini Rude. Yapvo ngapvo wana wahawo, wadungwa wazalwa no wandru wawo, wa Mshami Himidi Djaye, wa Idi Amin Himidi Djaye, Ramzuddin Ali Saidi, Saidi Ali Saidi, Ahmed Ali Saidi, na Yunusa Mohamed. Yapvo ngapvo wabaye wahe daho ilo, wo mze Mwinyi Bwana, na mze Alu Hamadi. Apvo nge, ole daho nalizukuru pvanu ha mwando wanihisa pvanu wakala, ni ulinde endrume pvoko ndo warumwa no wandru wana wazukuru pvanu wahe daho lenye mwadudja, ndjahimisiwa pvanu na mezindji, so shukra. Shukra na himda, zo ndizo zanimisa pvanu. Nishukuriye Mwenyezi Mungu, hele pvengo ya lere ya linu, la utsodja djandji ya ndola, mdrume wa marengwe, mdrume wa khairi. Lazima hu riheze mda izo, oha Mwenyezi Mungu, sha wadjau rishukuriye, efamiyi yenye mwadudja, le daho latrendelwa na Alhaji Ahmed Said, no mwandru na wazukuru baadaye. Haizo, karidjazidi, zinu tsi ndrongoo zaridiza, hauka zinu ndrongoo razipanga, pvadzima sontsi pia, apvo nge eka leo, dja zinu zidja, rifanya twamaa yaheze ndrongoo zinu, uka inde namna pvoko, le daho lenye mwadudja ngwadjo ridjiliya, ngwadjo ridjiliya ndo, wadjo ribela kheri, udja hama daho linu, dja pvo rawabela kheri. Wadjo ribela baraka, dja pvo rawabela baraka. Apvo nge hayi namna iyo, emalaho yanu mayili ngwatsangiya nao, zo ndjema ndrovu. Yapvo, ndjahima pvanu itsonda izo nishukuriye, nipvoshe marahaba, le daho lenye mwadudja na ubo warumwa, nani wandru pvoko ndo wa waraba, na ndo mdji we pvwani Ngazidja, ubaliya pvokao, ubaliya ye bwana harusi, mwana hatru mrereye, yadja, yadhibitishihe, hamwa le daho linu, ha ubaba, yadja ke mbaba wa uzaya, mongoni mwa wana walo hunu dahoni hwandza Mwenyezi Mungu, hauka Mungu ngudjo mpanga na umri mwindji, pvadzima ne binti wahahe, itsike pvanu ngudja pvire, sha ile bombeyo ndo ukaya, pvanu hadja yabaki, hwandza Mwenyezi Mungu. Apvo nge he namna iyo. Ripvosha marahaba, no uruma, ripvosha marahaba. Ngazidja wandru wanu udja pvanu, ne daho lenye mwadudja la uruma pvanu, nane shetrendwa. Shetrendwa, pvanu, o madjendjele ya shaya ka muhimu, nde bwana harusi. Wonde yatrendwa, hauka kabla yaheze mali, zizo udjuwa hundra ha wanadamu. Kaze mali, kwa wanadamu kawasi nane imali keno djuka, hauka imali yutsaha no wanadamu. Apvo nge yapvo lazimu, itrende, renge, rishukuriye le pvembe ilo, nande, emdrume, ngedja shukuriye shetrendwa, waribeliyasho, shilingana nanyi, no wa uruma, na nanyi mwashibala udja pvanu, ma alaikum illa al-balagh. Wassalamu alaikum. اللهم افتح لنا باب الخير. آمين. افتح لنا باب البركة. افتح لنا باب النعمة. افتح لنا باب الرزق. افتح لنا باب القوة. افتح لنا باب الصحة. افتح لنا باب العافية. وافتح لنا باب السلامة. وافتح لنا باب الجنة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. واصرف عنا بحق القرآن العظيم ونبيك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله عليه وسلم. Inshallah. Oh, sorry.